Then if dem Yuh a go deh fi yuh food? Oh, come on, yuh nuh fi food? Me, yuh mad? Mi a serve good food. Oh. But mi tek up rum and go in inna night, yeah. But all the better, but nuh better fi mi. Nuh true? More food. With the bloodclaat, all the bigger man, the bigger man, nuh true? And nuh go like all peanut, all the tuk, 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 nuh true? Fuck all the bigger man, all the Rusty, mi nah throw mi food, yuh know. Mi hear some people seh dem go home a night and when dem check dem plate and see dem inna dem food and dem something deh. Roach, roach. Yuh can't roach food. Eh? Mi can't get history, man. Eh, eh. Mi know that. When mi even, mi rub, mi rub dreadlock that night. Yes. And mi cook liver that night. Mi know that, man. Auntie, man, yeah. Mi nuh have no light. The whole light never firelight. Yes. When mi have a barbecue, no, no, feel, yeah, feel. Yeah. Yuh see mi done cook? Mm-hmm. Done cook. Yeah. See what mi a tell yuh? Mi know, mi know, I know. I start to eat. Yeah. When I eat time, some bloodclaat, I say, boom, I'm up, mi a go, tuk. I spit the bloodclaat, that's some board, yuh know. Yeah. Yeah, man, so, so, and spit out. Aiwa. And one lizard. Cook inna pot inna night, yuh know. Drop inna pot. 'Cause yuh never did cook no meat. Eh. Yuh know, but yuh know, mi seh, bloodclaat, I seh, what? What yuh think mi do? Eh. Mi nuh eat half everything, waiting to throw mi food. Yuh good, good food. Yeah. I tell man, lucky, lucky, got the bone. Got the bone, yuh know seh in deh. Yeah, yuh know, 'cause yuh go through inna night deh, yuh know. And yuh know, and when yuh buck up bone, yuh realize seh, but now this sound too funny. Yuh nuh cook no meat. Mi nuh put no bone on mi pot. Hey, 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 mi tell unu this, yuh know, unu a seh a lie mi a tell, yuh know. But mi a tell unu, yuh see him, the man yuh nuh cook with light, man. The man yuh nuh use light, yuh know. No, the man yuh nuh have to use it. If him have, him have to use it, but yuh know, yes, brother, him nuh use light. The man yuh nuh have to use light, man. Back inna the days when mi know Rusty, yuh know. Back inna the days when mi know Rusty, yuh know. What kind of light that? The man yuh nuh want no light. Peel him yam, grate and coconut, put on him pot inna night deh. Everything inna blood. Yeah, man, seh, man. Yeah, man. Man seh when him done cook inna night, man, and start eat, man, and feel bone inna him mouth, man. Well, well, a lizard drop inna him pot tonight, man. Brooks, I been deh, I tell yuh, see. Eh. Mi mean, and half it, yeah, and roach. Yeah. And mi spit, I one night, mi spit out all and half it, and I must think I thought that too. That's a good thing, yuh know. Mi never did get no bite. Somebody don't know one here, Anansi. Tell dem real, we have spider, yuh know. No, no, spider, spider. Spider, yeah, man, like spider. A spider, a spider family, yuh know. Yeah, man. End up in yuh pot inna night. Yeah, man, yeah, man. And in yuh kitchen. Yuh nuh joking thing, yeah, man. It's a good thing that, yuh know, because I must put now. And the boom, I the roughness, yuh know. Yeah. And the one bumboclaat spit out the whole Anansi, yuh know. Yeah, joking thing. And one night, yuh think a joking thing, I see what mi a tell yuh, yuh know. And mi done cook. Yeah. It can't something right before. No, man, yuh nah go throw away yuh food. And yuh done cook this already. Weh yuh a go do? Cook again? That mi food cook, see. Eh, eh? If yuh cook, yuh see. Yeah. And when yuh cook and come up and go a road and come back. Yeah. Yuh find seh roach and Anansi inna yuh food. Weh yuh a do? Mi can't eat it from mi seat. Ready? Anything weh inna my food when mi come from road inna night, dem a go get eat. 'Cause yuh nuh have no right fi inna mi food. Dem a dance fi mi. Ah. No, yuh nuh have no right inna this. Oh, yuh a go get eat. Yuh a go get eat, Ruddy. Yuh wrong. So yuh da seh yuh da eat all dem roach and stuff? Life, I lucky, I lucky. Yuh nuh have no right inna mi food, Ruddy. Him a go get eat. I don't eat at the beer, yuh know. Him a go get eat, man. Yuh nuh have no right inna mi food. Yuh mad, Ruddy, man. Yuh mad, man. Yuh nasty though. So, oi, mek mi tell yuh, man. Yuh have one woman, yuh know. Him and di man live together, yuh know, but di man is a man weh go a road go drink him rum. Like how yuh see Rusty come drink him rum when him ready a shop, yeah. A so di man deh lef go drink dem rum a road and come back, yuh know. See, as yuh Rusty tell yuh seh, rum open yuh appetite. Right. So when dem man deh go home, yuh know, Ruddy, yuh see him dinner weh mama lef fi him inna di night, when him come and a eat, yuh know. Yeah. One night time him wake up him woman and a seh to him seh, a weh she get janga. So di woman a seh, "Janga? Mi nuh get, mi nuh cook no janga. Anything weh yuh eat inna yuh dinner deh like janga, mi nuh know bout it, 'cause mi nuh cook no janga." A roach him a eat, yuh know. Yeah, man. A roach him a eat inna night, then come from road, weh drop inna him food. Weh inna him food deh pon table cover up. Yuh know roach find way weh a mean go underneath. So him nuh eat inna light? Eat inna which light, man? Yuh know, mi a tell yuh seh a first time people dem, dem a no light nuh deh, Ruddy, man. Which part yuh have light dem deh time? Yeah. A nuh like now we have electric light and dem something deh. One lamp, a one lamp, and a inna room mi deh wid di baby. So dis a man come from road inna night, man, inna outa door deh inna So yuh nuh strike one stick a matches and see what o'clock a strike. Yeah, but man, a rum man, man nuh memba fi strike dat, man. Him go waan find di food, man. Strike stick a matches, eh. Di man go waan find di food. And from him find seh him food dis, man, di man a eat. A feel him feel di shell dem him a crush up, yuh know. Yes. A chaw up shell, so him a tell himself seh a janga. So when him check mama, mama seh no, she nuh cook no janga. So anything weh him a eat deh weh feel like janga, him haffi find out a wah dat. It taste like janga. And sound too when him a chew dem up. Crap, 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 crap. Yuh know di shell? So yuh nuh must a janga taste, man. Smell, mi nuh know what taste it. But memba seh him a eat wid food, yuh know. Yeah, man, I memba it a eat wid food. Yeah. Well, yuh know janga taste when yuh know roast it. So maybe di roast it feel like janga. Yes, 'cause memba yuh know janga taste, yuh know. Yuh never eat roach before. So him just a fuck up roach. Yeah, man, di man just put weh roach, man. How much roach inna him plate inna night deh, man? Him nuh business, man. Him just eat, man. And roast dat, all piece a flour good all inna di mouth, wid dat, yeah, yeah, put it together, yuh know, yeah, yeah. And dat inna yam, whatever yuh eat. No, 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 no. But yuh a talk like seh yuh eat dem something deh. Di man tell mi seh several night him eat roach up a him yard and something. And dat bring di argument now, yuh know. And dat bring di argument. Man a tell mi seh him lef him food up a him yard and come tek up some rum 'cause him have an appetite. So mi seh, den suppose when yuh go up back, ants and something tek up di food. Him seh dem get fuck. Yes. Yeah, man, di man seh nuh di first. Man seh, yeah, Anansi, man, Anansi spider drop inna him food up deh, man. Lizard. Yuh know di man a memba mi now and tell mi seh a lizard him a eat, man. A cut di man cut mi argument fi tell mi di story, yuh know. Yuh know, drop inna di pot. And when mi put it inna mi mouth, now, yeah, mi find bone inna mi mouth. Yuh find seh yuh eat. And so mi pick out. Yuh know, yuh know di door. Go eat di man ugly, di ugly too, man. Yeah, man, di whole flesh boil off, man. Yeah, man. A real ting, man. Man nah tell lie. Dem man a be reason wid Roddy. Dem man nuh tell lie pon demself, yuh know. Eh, a real soldier, man. Dem man nuh tell lie pon demself, man. Yeah, yeah, man. Memba mi know Rusty when Rusty a cook inna darkness, yuh know. Mi know dem man ya when dem man ya nuh use lamp nor light nor nothing. Dem nuh just fi dat. Ah, what do you, man? Nuh just fi dat inna 90s. We up inna 90s. We up inna 90s, yeah. When mi a simple bloodclaat, when mi a simple girl, we a simple, but dem time dem we a. And we don't know that because mi a real ragga ragga, yuh know, real bloodclaat. What kind of light that? What kind of light? What kind of light? Yeah, man seh him grate him coconut inna darkness, peel him food, put inna pot inna darkness, and do everything inna darkness. And mi catch mi pipe, and mi catch mi everything, everything inna di Yeah, man. Eat mi a do everything like that because mi know place I know di hundred. Yeah. Like a blind man. Yes. We have to defend everything. So di only ting can defend yuh, a must have something drop from yuh roof and drop inna yuh pot. Weh yuh nuh see. And well, but normally happen to anybody, not Weh happen to anybody, yeah. Yeah, man. All that day. All that day. It drop inna dem pot. Yeah, man, dem nuh know dat happen to man, man. And then dem see when it drop inna And yuh see when it. And sometimes yuh must not talk about that. Then dem see. And when yuh eat, yuh realize seh. Sometimes, but yuh know di wickedest thing? Dem nah go find out because maybe a meat a di pot too. Maybe meat did inna di pot too. Same way, same way. Yeah. So yuh just nyam everything. I don't realize, but true. But true. A real ting, man. Well, I drop in all di meat pot and di tooth, di other meat, then when all di head deh. Ah, man, bust up dat long time, things, all di meat bone, not true. I like di black crumbs, not true. All di crumb, crumb, I do a long time, I didn't realize I was that. I like long time. Time feels like a piece and same chicken back. Time twin, twin, cook chicken back. Yuh nah pay no mind. You're right, you're right. But yuh know we never cook no meat. Yeah. It kinda draw yuh attention when yuh feel di bone in yuh mouth. 'Cause yuh never cook no meat. It draw anyone attention. Yeah. Normally anyone attention, anyone cook, whether night or day, not true. Yeah, 'cause yuh never cook no meat. Okay, tell father rice, him find seh all meat deh inna rice. And rice and peas. And white rice, like. Yuh nah throw away dat. But food nuh throw away. Yeah. 'Cause yuh have some people out there. Yuh go dash away food. But it better fi mi. Yeah. Put it in your mouth. Yeah, mi nah nyam dat. Mi nuh better fi mi. Mi better, nuh better fi mi. Oh, oh. 'Cause mi never cook meat and go peel meat. And when mi see it, when mi have, mi can't digest dat. More season because Mi nah have no source of food mi a eat again. I no source of food mi a eat again. That's all. What can I go with the bottle? Can't sleep. Rusty seh first, enough, and second, I no source of food again. No, man. No. Yeah, real a likkle something, yeah, man, you know. Yeah. You see this all a rat? Yeah. It, mi nah eat it, man. You nah eat the rat? No, no, if it's a rat, mi nah eat it, man. If a bush rat, if it different, but if all a rat, mi carry the rat away. You don't know seh rat going on. Then you there again, then, but mi don't talk about the rat. Mi buck the rat inna mi pot. Mi buck the rat now before mi even start eat. That can't eat again, you get it now, sir? Yeah, yeah. Not true. You nah chance the rat. No, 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 sir. 'Cause that will kill you, you know. Yeah, man. Yeah, man. That will kill you. No, but mi nuh want it, man. Mi nuh, do it cook. Mi nuh, no, no, mi nuh want, mi nuh want, no, sir. No, sir. No, yeah, weh him name though? You see mi a seh? Probably bush rat would have a chance. If a bush rat, they have a chance. Yeah. Because bush rat, bush rat can't eat you, because bush rat feed us when they give Half of weh dem get inna the bush. Yeah. Yeah. You never know. Dem seh if you have open cough, yes, man, bush rat good fi you. And when dem feed dem, Asthma and dem something deh. One time, one people used to give the thing seh bush rat. Yeah. Good fi asthma too, yeah, man. You know, you miss a bush rat different. Yeah. Just like how dem tell you seh, stinking toe, if stinking toe choke you, yeah, you haffi eat piece a hog shit. If stinking toe choke you, a hog shit you haffi eat before you can feel back good again. So you can't drink water? No, water is worse. Dem seh when you drink water, it make it worse. It clog up your throat more. But you know, stinking toe a what? A something like powder, you know, like flour you eat, you know. Or something like dust you eat, you know. So it choke you as you eat. I'm going to eat hog shit. Not go somewhere. Blood clot kill me. Now when mi hear, man, from we a pickney a grow, you never hear that something deh, Rusty. But mi seh, alright. You woulda eat it. But not go so. Then suppose you go dead, Rusty, you go make stinking toe kill you? No, man, then mi can't dead, stinking toe can't put mi in the hog shit. Dem can't put mi in the hog shit. Dem suppose we can't be the knock, the knock. Dead then, man. Eh? You go dead. No, but I that, bro, all the something deh fi buy dem and I sell dem, because it nuh go so, man. And you want eat it, you eat it, man. I just like what they say, see. Mommy, yeah. If we did mommy and water, drink water, we poison. It poison you. Mi hear that too. Well, alright, just like what they say, ginger. Yeah. Ginger kill nature. Yeah, mi hear that too. Yeah, yeah. Well, alright, I don't know go for dem seh lime. Yeah. Lime and then sour and kill nature. Yeah. Man nature. Yeah. But not no go so, not true. Yeah. And you know that, right? Yeah. Well, alright, I just And the same thing with the hog shit and the stinking toe. No, man, not no go from the brethren. I just fresh talk. Yeah, man, I'm fresh talk, man. Mi true mi nuh eat stinking toe and then something deh. But mi nuh know. Stinking toe. You eat it? No, talk a big stinking toe, but when you got stinking toe, you want about me. You eat it already? When you a pickney, yeah, when you a pickney. But when you talk, man, mi never eat it. Then that's something we live on. When I, well, me, not me alone. When stinking toe time, I go there so. Where? Over back, back a Bottom School. And go over where Toto did live on, yeah, on a back and go over more. Yeah. And when they smoke, can't talk about big stinking toe tree over there. They never choke you? Then tell me one pickney when stinking toe nuh fucking must choke. Yeah, oh. Give the ball, and that mi a tell you now, 'cause mi, a something weh you can't eat, and it nuh choke you, you know, mama. It must choke you, you know. And that dem tell you, you know, so that's why people tell you now, seh, boy, pickney, boy. And I see that with some car because your granny never tell you that. Eh? Seh, boy, mi see dem choke you, you know. Never good, never. 'Cause you haffi go find out shit now. No, no, man. Not go from us. Now what do you, man, if stinking toe choke you? So people seh, boy, but true mi never eat it still. Mi nah go have no proof to that. If anything, if Rusty see a phrase. Rusty see a phrase. 'Cause some something a phrase fi true. Then, hold on. If any, if like, if choke, and water can't help. But if water can help you. Like you choke, something choke you. And if a nuh water you drink, then if water can't help you, how the fuck accident gonna help you? How much water fucking help you, not true? I like to wash off that time, to wash that off, you do about accident. You see, not true? There must more choke in this. No, no, more, no, more. Aye. Whoa! Give me the, ready. Give me the boy. Wait, what? Yeah, man, dry up, man. Hey, God, you know easy, you know. But I like that. I don't know if you. Mi don't know, Rusty. Ask mi, ask, man. Mi a man like ask question, you know, Rusty. So mi stay, you know. But I very good too, man. And it sound positive too. Boy, mi like the old people and something, you know. You know, mi like work with the old people and something, though. Listen to me, good man. You have to know what to work with the old people and but not everything did right, man. Then get some. So weh yuh waan tell mi seh a nuh everything glitter a gold? No, man, a nuh everything glitter a gold fi true, man. Everything. Then yuh know, yeah, now one time man tek all dem brass and fuck up man seh a gold, while all dem wash up and dem just put dem up too. And if yuh nuh know too, bloodclaat, di time man fuck up wid dem time, dat time right now, man, big group up here, big one, yuh know. Yuh must seh, bloodclaat, man, dat Which part yuh buy? Well, it a bridge a sell. A walk a sell. Yeah, man, well, shine to it something, yuh know. And a Scott wid it. A Scotty, yuh know, Scotty man at hospital from class, yuh know. Yeah. But I, which are the body, they don't know. Yeah. Right, the family. Yeah. And, yeah, man, I went on the back with it, we got pretty part there, play to the river. And yuh know, city man, and what, yeah, yeah, man, yeah, man, and him seh what that was, and what big ring with all, like the diamond and everything, and yeah, I say what that, yeah, man, I mean, him a tell, I'm glad to hear. Okay, tell mi I put that one finger to a well pick and what, what, yuh know. Yeah, man. So when yuh come a hills and touch inna water and something, yuh got bush inna it? Couple, mi know we go road, man, and the first time something catch him, and it over, man. When mi see it change, so mi say a lie. I never see him again, yuh know. So dem something all. Mi nuh remember how much mi pay for. Yuh lucky never rotten off all yuh finger, yuh know, 'cause there's something rotten off all yuh finger, yuh know. No, the thing about it, listen to me good now. Yuh know dem kind of one, yeah. Dem deh all over to yuh, yuh know. Yeah, man. Kind of, yuh know. Mi know, man. Well, yuh get a country man, yuh know. Yuh know what I go do, yuh know, all I need tell. He wet yuh, man. And the man, he nuh get the money off of mi, really. Yuh know, yeah, yeah. Yuh know, really. He take a thing and feel like he win. It a real thing. Yeah. Yuh get everything, yeah, man. Yeah, man. Smoking, man, you can't, it's not a real thing, but yuh know, real thing, so, yeah, yeah. Yeah, man. And he catch nuff one too. Yeah, man, he catch nuff, man. Yeah, man. Chain and ring, man. Yeah, man. So, and everything glitter gold. And everything glitter, yuh fuck. No. When yuh buy the, when yuh see the bag glitter, yuh fuck. Yeah, man. And put dem on the whole level too. But yuh have to know the difference of dem, not too left. That's right, boy. That's right. Yuh get carried too. Yeah, man. Yuh pay fi learn. Yuh pay fi learn. Pay fi learn. And pay the hardest way sometimes too, yuh know. Aye, aye, yeah, man. Aye. Yeah, man. That's right, man. Verse, what, tell what? Verse. If yuh a tough head, yuh hard fi learn. Yeah. When some man mek all this same mistake, that's not a lie. He catch him already a likkle work. Still catch him again. We don't have something else to say. Same way, same way. Mi seh, follow yourself. Yuh fuck yourself and then keep on getting catch. Yeah, man, because yuh tough. Because yuh tough. By the same street, by same, yeah, man. Because right away, tell mi something. Yeah. Yuh see, man, if yuh walk past mi, eh? Yeah. Anything, be careful of dem. Yeah. Because the man, mi buy a hand spoon, eh? Pan a bredrin. Yeah. And yuh fuck. It deh pon mi yard, no, mi nuh know about that. Come like that from front, like, well, back, yuh know. And put deh, yuh must see blood, man, yuh know, when, hold on, ants. Ants come in and mi seh, boom, and bust it. And boom. And throw yuh out. But normally, yuh know, seh that spoon, yeah. If yuh put down in the, and dem a go near that. Yeah, inna the bag, and dem expose. Yeah. And mi bust that and mi seh, boom, and prinkle, prinkle. Yuh think that glass, yeah, not that, yuh ants, yuh have one a bloodclaat dem. And even now, but away, away, away the man. But it white, yuh know. Dem find there something like fertilizer. Maybe dem come vegetable fertilizer, dem find one. Yuh know, I coulda have salt. Dem coulda have salt. Yuh know, yuh tell us, and a ants powder him sell mi fi, yuh know. Yeah. And so that kill yuh when yuh sprinkle it. It come like it breed ants. No, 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 man. Ants did already, so mi use it fi get run dem. But it couldn't stop. It come like more ants come. That nuh nothing fi do with the ants dem. That nuh nothing fi do with the ants dem. That nuh belong to ants. So it a either fi dem come fi two. Because maybe a something weh sweet, sweet, and then weh father. Breed more ants, man. Yeah, man, that breed up more ants, brother. That's how it go, man. Boy, let mi board a little bit. I and I, let mi board a little bit. The knife yuh want, see board deh. See knife, eh? Boy, yuh nuh easy, yuh know. Yuh nuh easy. A real thing yuh a talk. Yeah, man, the board deh. A real thing yuh a talk. A wine seh yuh want? Mi good enough. That's why I go fi true, man. Yeah, man. A whole heap a dem thing dem we undergo inna life, man, yuh know? The fuck yuh a talk, and that mi rate yuh for, yuh know. Yuh have one thing mi rate yuh, yuh know. Yuh nah tell no lie, yuh know. But what kind of lie? And you's a man weh just talk the truth, yuh know, and talk the things dem, yuh know. Yeah, and just as it is, yuh know. Yeah, but the thing about, before mi tell lie, mi nuh bother talk. Nuh bother talk. And mi that too, yuh know. Yuh know seh mi nuh tell lie, Rusty. Mi nuh deh pon something, man. Mi nuh deh, but hold on. Yuh know mi tell nuff man seh mi nuh tell lie. When we a pickney, fuck, we nuh true. Pickney must haffi tell lie, yuh know. Dem nuh do what I tell. Yuh know seh pickney must haffi tell lie, though. But when we grow up and yeah. Man with that now. Yeah. Man stage. Yeah, man. What kind of life? What kind of What right mi have fi do it? What if yuh tek away some man dem life? With nothing at all. With nothing at all. Exactly, exactly. Weh di bumboclaat dem a worry. If yuh want mi a do dat. Tell a lie. Not true. Mi nuh need fi do dat, man. Because yuh go fuck dem up, not true. Yeah, man. Yeah, man. Mi a big man, man. Nobody can beat mi. Mi nah go a jail. Mi nah go a prison. Yuh see mi? But one thing, yuh see, if di truth can bloodclaat help yuh, mi sorry fi yuh, yuh fucking up on yuh own, mek dat puzzle a fi kill yuh dead. Because mi nah tell a lie fi please yuh, please bloodclaat, yuh get di body. So if di truth can help yuh, yuh deh pon yuh own. Yuh see, if mi find myself in a situation, Yes. A situation. Yeah, man. When mi know seh bloodclaat, Mi haffi go tell one lie fi bail mi out a dis. Mi haffi go tell one lie deh so now, right, mi bwoy. Mi and yuh deh now inna whole a conversation and mi a get up a tell lie. Fi what? No, sir. Fi mek it look, fi mek it, fi impress, fi mek it, No, no, no. It nuh sound good. No, sir. And mek people hear seh, look up on yuh and seh, Dat nuh sound good, man. No true. No, sir. But yuh know di wickedest thing? Just ask mek it tomorrow. Di same, di argument come up again, and him haffi go repeat di same thing, and a tell di same thing, and a different bloodclaat something a tell. Right. Not true? No, because now, him tell it yesterday, and when him tell it yesterday, different something him tell it, but yuh do di same thing, not true? Right, so yuh find seh him a tell lie. Better yuh talk di truth. Just talk di truth, because no, yuh nah go memba di lie. Yuh nah memba di lie, right. Yuh cannot defend di lie either. True, yeah. Yuh defend every truth, yuh can't forget di truth. I like. Yeah, man, so we spend all time fi do something deh. Fi tell lie, fi go please bloodclaat people. I mean, I don't know if yuh hear that. Yeah, mi bredren dem siddung and wi a hold a likkle vibes and wi a reason. Mi nuh have no reason fi tell lie inna dat. Yeah, man. If mi a tell yuh a story, mi tell yuh a story. A story mi a tell yuh, and a real thing too. Most a my story dem a real thing, yuh know. Yes, mi nuh want dem a liar bredren either. Mi nuh want mi have a bredren, him a liar. Mi nuh want him a go be bredren because mi nuh can bloodclaat trust him. Mi nuh can tek yuh word. Banana bread with meat. Mi nuh can tek yuh word. I can't tek. How mi bake it? Oh, something dem, good at bake it. Okay, down a West.